Ibu ambil nada dulu. Ibu ambil nada, saya mau ambil itu. Kemana nadanya, kemana? Ya. Ya. Waktu abang mau kesini, abang digodanya dengan pulang ngomel, pulang ngomel. Emang dasar mulut lu aja yang comel. Lo lagi mau ngurusin hotel dua aja pakai ngomel-ngomel. Lagi kok. Oh, bukan saya gak mau pulang, gak ingetin yang tua. Waktu saya mau kesini, saya digoda jande. Pulang ngomel, gak pulang ngomel. Emang dasar mulut lu aja yang comel. Terus Pak, ayo. Oh. Lembur kali, lembur. Bukan abang gak mau pulang, nggak ingetin yang tua. Waktu abang mau kesini, abang digoda jande. Oh, oh, terus. Pulang ngomel, gak pulang ngomel. Emang dasar mulut lu aja yang comel. Ya, lagi ngambil duit padahal. Lagi tuh, bapak lagi ngambil duit. Lagi, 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 lagi. Kok itu yang apa, flower kedebruk? Lagu Bang Jato. Iya. Apa mah, apa mah lagunya mah? Kok dari mana? Yang bisa apa kok? Itu. Pak, masak bisa masak. Pak. Saya dulu deh. Iya. Iya, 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 iya. Pok gitu ya. Oke, ayo. Kalau empok pinter apa dah, sayur lodeh? Iya. Sayur lodeh. Oh, siapa? Itu domelin. Gua anak yatim piatu domelin sama emak. Ayo, aduh. Ayo bang, sayur lodeh. Ah iya, lodeh. Kalau Kita gade bisa nggak? Ya, ini emas Eh, dulu. lu kurang lu. Jangan pasang fisik gitu, Bang. Ah, Ini kalau ini tersinggung nih, Bang. Ibarat kata emas, emas 24 ini. Iya, karat, cuma karatan bener. Bukannya ayah. Cuma lagi satu harian. Serba mahal. Apanya? Masak-masakan serba mahal. Oh. Makanya Makanya kita masak sayur lodok aja. Sayur lodeh. Pinter masak, dokter lantas tebak. Sampai model-modelnya sayur asem Jakarta. Nasi ini tentunya. Ada yang mau bongkar mas itu. Makanan habis bulan, berarti uang gajian. Itu dibalik buat makan ntar sore. Sayur lodeh, sambal lodeh, campur tempe. Kami ajak mertue ikannya pepes sagede. Abang bisa berapa besoknya ke rumah Gade. Satu Pak Gade, Bang. Eh, Ajak mertue. Sayur lodeh besoknya mati. Sayur lah, makan sayur lodeh doang minta digade. Memang keterlaluan itu nih, Bang, sayur lodeh sampai digade. Emang ini sekarang serba semua pada naik, Bang. Iya. Ya kan paling mahal, Oh, Bang. eh, mak. Yang sohibul hajat yang mana? Ini mak ini. Hah? Ini. Iya. Ya aja, gua mau mintanya gak enak. Mak, itu ada anak yang keberapa, Mak? Siapa? Ini. Iya. Bukan. Oh, bukan. Ini cuma temen. Oh, teman, berarti sohibul hajatnya ada di bawah. Ya tadi ngakuin mobil aja. Iya. Iya. Oh. Cuman masih bocah. Iya. Oh, yang nikah teman masih bocah. Bukan emaknya. Oh, emaknya masih bocah. Ya, emak nyanyi lagi, saya nerusin ke sohibul hajat ya. Iya deh. Saya ngambil ini. Tolong pindahin dulu nih. Iya. Kosongin, kosongin. Kosongin, kosongin, cepetan, sohibul hajat mau ngasih. Iya, iya. Eh, mak, lanjutin, mak, lanjutin, mak, lanjutin, mak. Bukannya ayah sok buat makan pegawai kecil. Mana sohibul hajat, mak? Hati penuh sebulan, habis harian. Oh, ini. Oh, ada. Oh, bentar lagi. Lagi, Bo. Maya. Udah. Makasih Bunda. Saya antar.